Gipa sakantina patiani ong·chenga. Ia somoio comment reply ka·chakanisan ong·a. Aro ian Matthew odhai 5 pod 5-gipako niatna nangrikenga. Iano sontolgiparang an·senga maina uamang a·ako man·riken inemba janapa. Mingsongbate ia odhai 5 gimikko niengon Jisu Kristoni mingsonggipa skianirangoni ong·a. Aro uan Sermon on the Mount-ni bakan ong·a. Jisu iano man·rikgnini gimin aganaha Matthew odhai 5 pod 5-gipaode, sontolgiparang an·senga, maina uamang a·ako man·riken inemba agana. Ia sontolgiparangni gimin niatgenchimode, Jisuara maiko miksonge aganachim. Ian songsarni gita janggi tangani ong·a. Jemangan Kristoko ma·sikujachim, ra·chakna man·kujachim, uamangni gisepoba mitam manderangde namen sontolgiparang gnang. Uamango chakchikani, bamani, ka·saani gisikrangba gnang. Iarangkon an·ching sontol ong·a, kajia ka·na skijagipa manderangan sontolgipa ong·a inemba an·ching agana gitade man·a. Indiba Jisu Kristo ian dakgipa manderangan a·ako man·riken ba jringjrotni janggiko man·riken inemba aganjaenga. Kristo Jisuko ra·chakna ba bebe ra·na gita an·chingara jringjrotni janggiko man·ade nanga. Ra·chakna gita nangchenggen. Unosa jringjrotni janggiko an·chingara man·gen. Uni gimin jen somoio Jisu Kristo ia kattarango janapengachim uni miksonganiara bebe ra·gijagipa manderangkode aganjaenga. Indiba Kristian bebe ra·giparangni gisepo bamani, ka·saani, Isolna kenani, maniani, ian dakgipa gunrangko ia sontolgiparang ine agangenchimode, sontolgipa ine agangenchimode ia gunrangko man·chapa. Uni gimin uamangsa ia a·ako man·rikgiparang ong·gen inemba an·ching nikatna gita man·a. Iano an·ching niatna gita man·a, a·ako man·riken ine aganode, Isolara Israel manderangko an·tangni a·kanggimin jat dakaha, aro uamangna ku·rachakgimin a·song, Kanan a·songko man·rikchina gita on·aha. Nang·o bebe ra·giparangni janggi tanganioba Isolni ku·rachakani gnang, uan Depante Kristo Jisuchi uamangna jringjrotni janggiko on·na gita bebe ra·gipa sakantina ku·rachakaha. Aro ua jringjrotni janggi man·rikgniko Depante Kristo Jisu bebe ra·gipana on·aha. Jemangan sontol ong·ani, Isolna bamani, Kristona bamani, ka·saani, kenani gnang ong·e janggi tanga, uamangko sontolgiparang inemba Sastro agana. Uni gimin uamangni man·rikgni gnang. Aro uan jringjrotni janggi. Jringjrotni janggi uan Kristo Jisu gnang. Aro bebe ra·giparangni dongram a·ani gimin, a·ako man·riken inemba agana, Israel manderang beben a·gilsakni gita uamangara Kanan a·songko Josuani dilanichi man·rikaha. Da·alo Promised Land gita chacha, Isol an·tangni Depante Kristo Jisuchi a·gilsakna papi manderangko pe·okna gita on·aha. Aro uamangna ku·rachakgimin biapara salgian ong·a, jringjrotni janggirangni dongram biapara salgi ong·a, bebe ra·giparangni dongram biap. Ua salgiko man·rikchina Isolara Jisu Kristochi an·chingna on·aha. Uni gimin iano miksonganiko niatode, bebe ra·gijagiparangni gisepo sontol ong·enba ia Kristo Jisuni ku·rachakaniko man·rikaniko miksongja. Indiba bebe ra·giparangni Kristona bame, kene, manie janggi tanggipa bebe ra·giparangko iano miksonga aro uarangkosa, uamangkosa Sastroni gita sontolgiparang inemba agana. A·ako man·rikenggipade jringjrotni dongram salgi aro jringjrotni janggiko Kristo Jisuchi on·aniko ra·chakgipa bebe ra·giparangko iano miksonga aro Isolna kene, Kristona kene, bame, ka·sae janggi tanggiparangko iano miksonga aro uamangan ku·rachakgimin jringjrotni dongram salgiko man·rikgiparang ong·a. Isol sakanti baksa ong·china, nisoenganina sakantikon mitela.